Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakax fútbol tuqita akham yatiyäwinakaw utji. Mä sarmax Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatawki utjawayi. Oriente Petrolero tamax 2 gol 1-ruwa Royal Pari tamamp atipjayasiwayi. Nayrïr golax Royal Pari tamatakiw purinxa. Niyas José Correa jupaw 38 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus Oriente Petrolero tamatakix Cristian Álvarez jupaw 59 k'athar penalat gol uchantarakinxa. Ukhamipansa payïr golaw Royal Pari tamatak purinxa. Kunatix Esteban Orfano jupaw 75 k'athar gol uchantanxa. Jichhürutakax aka yant'äwin kimsa anatawinakaw utji. Always Ready tamax Bolívar tamampiw Municipal del Alto anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Ukxarux Blooming tamax Guabirá tamampiw Ramón Tahuichi Aguilera anatañ uyun 4 jayp'u chikatanir anataskani. Ukat Wilstermann tamax Independiente Petrolero tamampiw Félix Capriles anatañ uyun 8 arumar anataskarakini. Jichhürux Europa tuqin walja suma uñt'at tamanakaw anatapxani. Niyas La Liga yant'äwin 3 jayp'urux Cádiz tamax Real Madrid tamampiw Nuevo Mirandilla anatañ uyun anataskani. Premier League yant'äwin 10 alwarux Chelsea tamax Brighton tamampiw Stamford Bridge anatañ uyun anataskani. Pachpa pacharux Tottenham tamax Bournemouth tamampiw Tottenham Hotspur anatañ uyun anataskani. Chika ur chikatanirux Manchester City tamax Leicester City tamampiw Etihad anatañ uyun anataskani. Serie A yant'äwin 90 alwarux Bolonia tamax Milan tamampiw Renato Dall'Ara anatañ uyun anataskani. Chika ururux Napoli tamax Hellas Verona tamampiw Diego Armando Maradona anatañ uyun anataskani. Ukat 3 jayp'urux Inter de Milán tamax Monza tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskani. Bundesliga yant'äwin 90 alwa chikatanirux Bayern Múnich tamax Hoffenheim tamampiw Allianz Arena anatañ uyun anataskani. Ukat pachpa pacharux Stuttgart tamax Borussia Dortmund tamampiw Mercedes-Benz Arena anatañ uyun anataskarakini. Ligue 1 yant'äwin 3 jayp'urux PSG tamax Lens tamampiw Parque de los Príncipes anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqnitaki.